Сыктывкарын ДОСААФ-лӧн регионса юкӧнын заводитісны велӧдны беспилотникъяслысь операторъясӧс. Нёль вежонӧн сэні позяс босьтны тӧдӧмлунъяс квадрокоптеръясӧн вӧдитчӧмын. А та бӧрын вӧдитчыны наӧн торъя военнӧй операция дырйи. Дрон-камикадзе лэбӧ условнӧй прӧтивник весьтӧд. Пӧльтысь тӧв понда пилотлы колӧ кутны дронсӧ веськыда да лыйны индӧм инӧ. Уджыс, позьӧ шуны, ювелирнӧй. Муртса мыйкӧ эн удит, и квадрокоптер вошас. Когда садишься первый раз, кажется, что это вообще нереально на самом деле. А потом это приходит с практикой. Кор пуксян медводдзаысь, чайтан, мый он вермы, а сэсся велалан, бура велӧдӧны, ставсӧ гӧгӧрвоӧдӧны. Автошколаын моз, сэні перво теория, правовӧй нормаяс да сідз водзӧ. Колӧ кужны видзӧдны камералӧн серпас вылӧ, кытчӧ да кыдзи лэбны. Пилот веськӧдлӧ аппаратӧн куш чунь помнас. Тренируйтӧ вестибулярнӧй аппарат. Быд лун татӧг некыдз. Компьютерӧн коді кужӧ вӧдитчыны, налы зэв кокни. К ноутбуку подключаются очки, в которых они будут летать в реальности. Сійӧ лэбӧ стабилизатор отсӧгӧн, ставсӧ колӧ вӧчны аслад киясӧн. Стӧча веськӧдны, мед дрон вермис пырны весиг дзоля ӧшиньӧд. Группаын вит морт. Куим-нёль вежон мысти сдайтасны экзаменъяс. Та бӧрын мӧдӧдасны спецоперация вылӧ. Эти курсы проводим для военнослужащих, для добровольцев. Миян медводз велӧдӧны лэбавны квадрокоптерӧн. Серпасыс воӧ операторлӧн ӧчкиӧ. Курсъясыс военнӧйяслы, доброволец-силовикъяслы. Теория бӧрын Кӧрткерӧс аэродромын велӧдчӧны збыль лэбавны. Фронт вылын татшӧм пилотъяс ёна колӧны. Сідзкӧ, ДОСААФ-ын курсъяс оз дугӧдны. Чайтсьӧ, регыд кутасны велӧдны и гражданскӧй йӧзӧс. Ӧд оператор беспилотных летательных аппаратов пырӧ медся колана 50 профессия лыдӧ.